Seguimos con información del ámbito cooperativo. En la mañana de hoy ocurrió un incidente cuando una de las máquinas utilizadas para la remodelación de veredas sobre Avenida Libertador provocó una avería en el caño que permite el suministro de agua potable que presta la cooperativa. Es así que inmediatamente reconocido este problema, se dispuso un operativo de atención y en menos de 2 horas se pudo solucionar el inconveniente que podría haber sido mucho mayor. Vamos a compartir las imágenes y el informe. La rápida intervención de la cooperativa eléctrica evitó mayores inconvenientes tras rotura de caño de agua potable en la Avenida del Libertador. Durante las obras de remodelación de veredas en la avenida, una máquina utilizada en la construcción provocó la rotura accidental de un caño troncal de agua potable, perteneciente a la cooperativa. Este hecho ocasionó la interrupción del servicio en la zona, afectando a varios vecinos. Frente a esta situación, el personal de la cooperativa actuó con rapidez y profesionalismo para minimizar el impacto y garantizar la pronta restitución del suministro. Gracias a la experiencia y conocimiento de la red, lograron detectar con precisión la zona averiada en un tiempo récord, lo que permitió coordinar de inmediato las tareas necesarias para la reparación. Con el apoyo de maquinaria especializada, el equipo llevó a cabo la excavación en el lugar exacto donde se produjo la rotura, lo que facilitó un acceso rápido y seguro para intervenir el caño afectado. Posteriormente, se procedió al sellamiento y reparación del tramo dañado, asegurando que la infraestructura quedara en condiciones óptimas. La rápida y efectiva respuesta del personal no solo redujo el tiempo de corte del servicio a aproximadamente 2 horas, sino que también permitió que las obras de remodelación de la vereda continuaran sin mayores contratiempos. La cooperativa destacó la importancia del trabajo conjunto entre los equipos técnicos y la maquinaria adecuada para atender emergencias de este tipo con eficacia. Desde la entidad señalaron que este tipo de incidentes, si bien imprevistos, son una oportunidad para demostrar el compromiso y la capacidad de respuesta que tiene la cooperativa en beneficio de los vecinos y la comunidad en general.